Kua tau mai a Mitchell Eli he kaiako no Hawaii ki Aotearoa nei ki te ātama takitaki i ngā āhuatanga o ngā marae Maori. He tae ki ngā para a Eli i roto i ngā mahi whakaora i ngā kawa me ngā tikanga tawhito a ngā tāngata whenua o Hawaii, pērā i te lua, ara i te whawhai tauā tū mā takitahi. I tai atu a te Karere ki tāna hui whakamutunga ki te hapori o te marae o Hoani Waititi. He koha nui te mātauranga no ngā marae o Aotearoa i tikina mai e te tirahiahanga malai, ki te mautere o Oahu ki Hawaii. We don't have such things in Hawaii, so we wanna start, and it's taken us 25 years or so, before the right things have come together. Ke he to tātou marae, ke he o tātou whare nui i Hawaii, o Kaore. Warua ngā tangata whenua o Hawaii e hoki mai ana ki te whakatauira i ngā kōhanga reo, ngā kura kaupapa, a no naia nei te marae. It seems to bring out the best in people, and it's just every aspect of the marae has been an incredible experience to learn about. E nei mahi kua tāpirihia ki te nui o ngā mahi whakaora i ngā tikanga, ngā kawa me ngā reo o Hawaii. We've had a lot of support from the Maoris that they want to attend the dedications and things like that. So we'll be planning in the next year on how we can do that, so we can have as many people represented as possible. We try to bring people here to get that feeling, this experience, a spiritual experience is what it is. He rangatira anō a tākuta Mitchell Eli ki ngā mahi lua. Hei tāna he ritenga a wairua nei we te hiwahanga o te lua ki te taha wairua o te marae. Lua is aimed at bone breaking and joint dislocating, but it also has a holistic part of healing, resetting the joints and miri, which we call lomi, and then the spiritual part, the karakia and the puli, as we call it, the prayers that we know is the one that does all the healing anyway from the divine. He mea hau te marae ki te ope nei, engari kua tipu tehi hononga mutunga kore. So as you enter into it, into the sacred space, and see the warriors or people that greet you over here, very stirring to me. He whainga no rātou kia tūta rātou malai a te rātou. Raiha Johns, te Karere.